Rodgers'ın 6 sayılık toplasında mı? Kamtapkar badalaması. Efir cüküzürse, men askar ve yerini ura. Bugün senirmen oyla oyna oynan oynaymaz. Onun şartları mınanday. Ekranda 4 suret korsetemez. Katışı, onun ikiyon tandağı kerek. Sosun tandağın suretler 8 bölükke bölünüp, ekranın tömengi jağına ornalsadı. Ar bölüge arnayı san men tanbanadı. Kasuşu dail osu sandardı belgün eşiktarga onlaştırıp süretti kırastırığı kerek. Bir süretti kırastırığa bir jarım minut uaqat berledi. Eki süretti de katesiz kırastırgan kasuşu yenipaz atanadı. Tikile efirimizde nömerin 79-77-71 jane 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Жеңімпаздарды мұзға Арман ПВ баспанасының су жаңа кітаптарын сыйға тартамыз. Олар болса бізге хабарласып, ойынымызға қатысыңдар. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Есімің кім? Сәлем. Есімің кім? Нұмыра. Дилмурат, жасын нешеде? Негізде. Қай қалада хабарласып тұрсың? Шымкент. Бәрекелді. Оның шартымен танысың ғой? Таныс болса, ендеше бастайық. Жарайды. Оның экранға берілсін. Міне, экранға 4 сурет берілді. Дилмурат, қай суретті таңдайсың? Мына. Я, қай сурет? Төртінші. Төртінші сурет. Төртінші суретті есіңе сақтап ал. Қазір экранға беріледі. Мұқият бол. Міне, ойын экранға берілді. Суретті есіңе сақтап ал. Енді түстер мен сандарды сәйкестендіру керек. Сонымен Дилмурат уақыт кетті. Бір қараға. Жарайсың. Енді. Бес көкке. Бес көкке. Тамаша. Келесі қай бөліктен астарамыз? Үш сұрға. Үш сұрға. Бәрекелді, жарайсың. Екі сарға. Екі сарға. Дилмурат, жеті розыға. Екі күлгенге. Дилмурат, уақыт аяқталды. Көңіл күйің түспесін. Өйткені сенде екінші мүмкіндігің бар. Енді келесі суретті таңдайсың. Экранға бейік. Қалған үш суреттің бірін таңдай аласың. Қай сурет таңдайсың? Қазір сурет экранға беріледі. Мінекей берілді. Қай сурет таңдайсың? Екі.
2. 2-ci surət. Qazır, 2-ci surət ekrana verilirdi. Senin yesine müqiyyat saxtaba. Дәл яңағыдай түстеріме сандар сәкендестіресің. Он экранға берілді. Сонымен уақыт кетті. Телмұрат, қайдан ұстасың ба? Екі сырға. Қалай? Екі сырға. Уақыт кетіп жатыр, тездет. Келесі қай бөліктер? Бір қараға. Сонымен қай сүретті? Ұнастырамыз. Бес сарға. Бес сарға. Келесі, ұлдамдат. Уақытың аз қалды. Жеті аққа. Жеті аққа. Енді суреттің төрт бөлігі қалды. Сегіз көкке. Сегіз көкке. Дилмұрат, сенің уақытың аяқталды. Сен бұл суретті де дұрыс құрастыра алмадың. Бірақ көңіл кетпесін, келесі жолы. Бәлкім жеңімпаз атасың. Кімге сәлем жолдайсың? Рахмет. Сәлем жолдасаң болады, Дилмұрат. Мамаға. Ағамға. Жақсы, Дилмұраттың ағасына. Сәлем жолдаймыз. Хабарсың рахмет, сабыл. Достар, бұл ойын қиямыздағы ұшқыр етін логикамызды дамытады. Сондай-ақ есте сақтау қабілетін де жақсартады. Сендерге сәттілік тілеймін, достар. Студиямыздың байланыс номері 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Жеңімпаздарымызға Балапан арнасының атынан арнайы сыйлығымыз бар екенін еске салайын. Бізге хабарласқан келесі көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Шахизат. Шахизат. Жасың нешеде? Алтыда. Қай қаладан хабарласып тұрсың? Аягөз. Менімен бірге ойын ойнауға дайынсың ба? Иә. Yeah. Дайын болсаң ендеше бастайық. Ойын экранға берілсін. Мінекей, Шахризат, ойын экранға берілді. Сен төрт суреттің қайсын таңдайсың? Кірпі. Кірпі, төртінші сурет. Жақсы, қазір сурет экранға беріледі. Сол суретті есіңе мұқият сақтап ал. Сандар мен түстендерді сәйкестендіресің. Иә. Yeah. Міне, ойын экран берілді. Уақыт кетті, Шахризат. Байланыстасың ба? Екі сарыға. Екі сарыға. Екі сарыға. Келесі қай бөлікті орнықтырамыз? Шахризат, тездет. Уақытың аз қалды. Байланыстасың ба?
3 сурга. Тездет. Уақытың аз қалды. Бір қараға. Бір қараға. Сонымен? Жеті розыға. Жеті күлінге? Шахризат, көңіл күйін түспесін. Бірақ сен екінші мүмкіндігің бар. Суреттер экранға берілсін. Міне, төрт сурет экранға берілді. Қай сурет таңдайсың? Шахризат, сен байланыстасың ба? Қой. Үшінші сурет. Үшінші суретті экранға берейік. Сен есіңе мұқият сақтай ба? Аха. Уақыт басталды. Үш сырға. Үш сырға. Екі сарға. Екі сарға. Екі. Сен екі дедің ғой. Біз қойып қойдық. Біз екіні қойып қойдық. Келесі бөлікті орнастыра бер. Мүмкін дұрыс шығар. Шахризат, байланыстасың ба? Достар, Шахризатпен байланыс үзіліп кеткен секілді. Шахризат көңіл күйін түспесін. Тағы да бізге хабарлас. Қыса бол. Достар, ойын шартын тағы бір рет қайталы түсіндіріп өтеген. Бүгін ойынымыз ойна ойлат деп аталады. Оның шартын мынандай. Экранда төрт сурет көрсетеміз. Қатысушы өзіне ұнаған екі суретті таңдауы керек. Сосын таңдаған суреттер 8 бөлікке бөлініп кетеді. Бізге хабарласқан көрермен бар. Сәлем. Есімің кім? Сен байланыстасың? Есімің кім? Қазақ. Сен тікелей эфирдесің? Жасың нешеде? Сегіздемін. Қай қалада хабарласып тұрсың? Астана қаласынан. Менімен бірге ойнауға дайынсың ба? Аха. Дайын болсаң ендеше бастайық. Ойын экранға берілсін. Төрт суреттің қайсын таңдайсың? Бірінші суретті. Бірінші суретті ашайық. Қазір сурет экранға беріледі. Сен есіңе мұқият сақтап ал. Ойын экранға берілсін. Қамшат не ойын экранға берілді. Уақыт кетті. Бір қараға. Бір қараға. Үш қоңырға. Үш қоңырға. Үш серіге. Үш сырға. Бәрекелді жарайсың. Екі күй. Кенге бұйыра.
қалай? Екі сегіз бі. Сегіз бі екі ма? Екі. Екі күнгінде ғой? Екі. Сегіз бі. Сосын? Сегіз сарға. Сегіз сарға. Бес көкке. Бес көкке. Жарайсың. Жеті аққа. Үстің үш бөлігі қалды. Жеті аққа. Жеті аққа. Төрт жасылға. Төрт жасылға. Алты қызылға. Бәрекелді, Кәмшат, сен бірінші суретті құрастырдың. Енді екінші мүмкіндігім бар. Суреттер экранға берілсін. Суреттер экранға берілді. Қайсысын таңдайсың? Үшінші сурет. Үшінші сурет. Суретті мұқият есіңе сақтап ал. Сандар мен түстерді сәйкестіруің керек. Саған сәттілік тілеймін. Ойын экранға берілді. Есіңе сақтап ал. Уақыт кетті. Бір қараға. Бір қараға. Үш сұрға. Үш сұрға. Сегіз сарға. Сегіз сарға. Бес көкке. Мен саған көмектесейін, бес көкке. Әдір сайтасың. Төрт жасылға. Төрт жасылға. Қамшуат уақыттың аз қалды. Тездет. Алты қызылға. Алты қызылға. Екі күл пелет бұра. Екі күлгінге. Жеті аққа. Жеті аққа. Кәмшат, бәрекелді, жарайсың, сен жеңімпазсың. Сені құттықтаймын. Бірақ бұл үзіліп кеткен секілді. Кәмшат, біз саған сыйлығымызды міндетті түрде жібереміз. Хабарласқаныңа рахмет, сау бол. Қане достар, белсенді болайық, жеңімпаздарды Балапан телеарнасының атына арнай сыйлығымыз бар. Тікелей эфир нөмірі тағы бір қайталайын. 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Бізде хабарласқан келесі көрермен бар. Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Алдияр. Жасың нешеде? Тоғызда. Қай қалада хабарластың? Жаркент. Менімен бірге ойын-ойнаға дайынсың ба? Иә. Yeah. Дайын болсаң, ендеше бастайық. Ойын экранға берілсін. Меден кейін ойын экранға берілді. Төрт суреттің қайсын таңдайсың? Төртінші. Төртінші сурет экранға берілсін. Қазір сен төртінші сурет экранға беріледі. Сен оны есіңе мұқият сақтап ал. Жарайды. Есіңе мұқият сақтап ал. Уақыт кетті.
karaga kaç suretti koyamız? Ekinçi suretti külgünge. Ekinçi suretti külgünge. Ekinçi suret külgünge. Şimdi kaç suretti koyamız? Şimdi suret sırga. Şimdi suret sırga. Кездет уақытың аз қалды. Жетінші сүйрет аққа. Жетінші сүйрет аққа. Жарайсың. Бірінші сүйрет қараға. Бірінші сүйрет қараға. Кездет. Қай сүйретті қойымыз? Алтыншы сүйрет сарға. Altıncı suret sarıga. Şimdi kaç suretti koyamız? Aldıray, aldıyar sen efirdesin. Oysa beşinci suret. Beşinci suret. Beşinci suret al. Көкке. Бес көкке. Сүйреттің енді екі бөлігі қалды. Төртінші сүйрет жасылға. Төртінші сүйрет жасылға. Сонда сегіз қызылға. Қызыл. Сегіз қызылға. Бірақ алды әр. Бұл суретті дұрыс құра алмадың. Бірақ сенің көңіл кеңсіпесің. Екінші мүмкіндігім бар. Сурет экранға берілсін. Сурет экранға берілді. Енді үш суреттің қайсын таңдайсың? Бірінші сурет. Бірінші сурет экранға берілсін. Қазір экранға бірінші сурет беріледі. Сен оны мұқият есіңе сақтап ал. Мінекей сурет экранға берілді. Уақытың кетті. Төртінші сурет жасылға. Төртінші сурет жасылға. Екінші сүйрет күлгінге. Екінші сүйрет күлгінге. Бірінші сүйрет қараға. Бірінші сүйрет қараға. Жетінші сүйрет аққа. Жетінші сүйрет аққа. Жарайсың. Сегізінші сүйрет сырға. Сегізінші сүйрет сырға. Сегізінші. Сегізді қойдық. Енді сүреттің үш бөлігі қалды. Алдияр, кездет. Үшінші сүйретке. Уақытың аз қалды. Алтыншы сүйрет қызылға. Алтын қызылға. Енді екі сүйрет қалды. Оны қайда қоямыз? Сенің уақытың аяқталса мүмкіндік берейін. Бесінші сүйрет көкке. Үшінші сүйрет көкке. Бесінші сүйрет көкке. Бесінші. Кездет. Және үш сарға. Үшінші сүйрет. Үшінші сүйрет аққа. Үшінші
Al diyar biz bölük yerde toluk ornastık. Bırak suret dürüst kuralmadı. Habar askanga rahmet, sağ bol. Dostlar, bol oyun kıyımızda ışkır etip, logikamızda damıtadı. Sonda ya iste sahtau kabiliyetimiz jaksaradı. Sender ge sattılık dileymin, dostlar. Studiyamızdan baylanış nömeri 79-77-71 және 79-77-72. Astana qalasının kodı 8-71-72. Jeñpazlarımızğa Balapan telearnasının artınan arnayı sıylığımız var. Bizge xabarlasqan kelesi көрермен var. Сәлем, есімің кім? Мариям. Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Мариям. Мариям. Жасың нешеде? 9-да. Жақсы. Қай қалада хабарласып тұрсың? 9-да. Мен бірге ойын ойнауға дайынсың ба? Иә. Дайын болсаң, неше бастайық? Ойын экранға берілсін. Жарайды. Қай сурет таңдайсың? Бірінші. Бірінші сурет экранға берілсін. Суретті мұқият есіңе сақтап ал. Сонымен уақыт кетті, бастайық. Сегізінші сырт. Сегіз сұрға. Сегізінші. Іздет. Қараға ішті. Қараға ішті. Жарайсың. Мариям, сен эфирдесің. Байланыстасың ба? Достар, байланыс үзіліп кеткен секілді. Бізге хабарласыңдар. Ойыным сендерге қызық болып жатыр ма? Ендеше хабарласыңдар. Бар болғаны таңдаған суретте есте сақтап берілген уақыт ішінде қарастырып шығару керек. Әр қатысушы екі суретті қарастыра алады. Берілген тапсырманы мүндірмей орындасаң, бірден жеңімпаз атанасың. Тікелей эфир нөмірі 79-77-71 және 79-77-72. Астана қаласының коды 8-71-72. Достар, әне міне дегенше, бізге берілген уақыт аяқталыпты. Осы мен кім тапқыр барлық дармасына берілген уақыт аяқталды. Бізге хабарласында, ұмытпаңдар, тікелей эфирде келесі кездескенше сау болыңдар!